ayu, Mas. Tapi Mang Éok lihat tengah. Apa? Mang Aluh lebih baik Mang Éok panggil Amuh sayang aja. Sayang. Iya. Iya. Anyang-anyang. Anyang, orang mau anyang. Ayo, ayo. Pening, pening, pening. Hah? Pening. Aing makidung. Pening, pening. Pening lah. Pangsit yang pocong, saja. Itu sih juara satu. Yuk, mah, lo. Eh, satu nih. Sak, gila. Lomba Gianyar. Oh. Lomba mudian tuh, lomba kerau, Bang. Itu lomba kerau. Pas 17 Agustus, Wan, sabar yang ngengah munyin, masa mut yang banyak kéné orang lomba kerau. 17 Agustus, eh? Tahun yang lalu. Tahun yang lalu. Oh, di lapangan Gianyar, oh, lomba jalan santai. Oh, jalan santai. Oh, bungut ci jalan santai. Sing. Ingat sama lu. Oh, lomba jalan santai, oh, lomba ngulek ipat. Oh, lomba makening yang bareng lomba makening. Buh, bungut kéné milu lomba apa gending? Oh iya, apa cuma? Yé, sing ojok yang milu lomba makening, main ke juara. Juara kuda? Juara satu. Juara satu lomba makening. Oh. Jak kuda peserta. Anak Allah, anak Allah, sik. Berarti juri ya? Allah, Allah.